Ar mor-se, ar yezh-se a vez skrivet dija? Ya, ben, C'hell bezañ kelennet ivez? Ya, met evel bremañ emaint o prederiañ, ben memes e Kongoussi evel-just hon eus komzet ganto diwar-benn ar c'hlasoù divyezhek evel ma vez graet amañ quoi. Ez eus ket zroad evit ar poent n'emañ ket 'barzh pal ar gouarnamant. Gant aon e teufemp e teufer en-dro d'ar pezh a oa gwechall er vro ivez, da lavaret eo stourmoù a-enep ar bobloù disheñvel. Ar Mosied a zo ar bobl niverusañ, an hini a oa ma kerez gwenn an impalaer ar Mogo Nabab, enfin impalaer ar Mosied quoi, hag a oa o ren ar rez eus ar vro, bet gwechall-gozh. Ha bremañ ez eus atav ar Moro Nabab e Ouagadougou, un impalaer, bon, evel amañ matre, dug Orléans, pe voilà. Mais ur galloud a zo memestra ganto. Hein. An noblañsed kozh a zo e pep kêriadenn ez eus ur chef, ur roue, hein, hag en deus galloud evit ar justis a-dost, ma kerez. Pa vez ur gudenn, ur chikan etre amezeien diwar-goust douar pe saout aet da beuriñ 'barzh park an amezog, ez eer da welet ar roue ar gêriadenn hag e vez goulennet digantañ rentañ ar justis, ar justis a-dost, ma kerez, la justice coutumière e vez lavaret e galleg. Ha da c'houde neuze, pe evit an torfedoù, pe evit pa vez laeroñsi, pe ez eus ur justis all evel amañ. Bro-Frañs en deus bet lakaet e plas er sistem justis evel amañ. Lavaret eo tribunal d'instance, cour d'assises ha tout, nemet evit amañ e oa les juges de paix pep kanton, hag aze e Afrika pe Burkina da nebeutañ o deus bet dalc'het neuze ur labour evit ar roue ar gêriadenn. Setu eo kustum rentañ ar justis-se. Hag ar Mogo Nabab neuze a zo e penn noblañsed ar vro. Hag e vez goulennet e ali digantañ pa vez ezhomm un dra bennak, pa vez ur gudenn bras, pa vez ivez pa vez serr bras an Mogo Nabab a gustum gelver an dud da reiñ arc'hant evit sikour an dud. Setu goude 40 vloaz tremenet eo sikour Afrika emañ-se, o sikour Kongoussi e ar Burkina. Petra zo cheñchet? Ni hon eus gwelet evel-just ar vuhez o cheñch er broioù-se. Da gentañ, bremañ tout an dud o deus pellgomzoù godell. Tout ar familhoù zoken lec'h ma'z eus ket a dredan, lec'h ma'z eus ket a zoken bout da zebriñ, pep hini en deus ur pellgomz. An dra-se eo diskouez emaint eus ar c'hiz pe modern quoi. Zoken ma vez ket pilennoù e-barzh hag da c'houde, me penaos 'ta, prenet e vez memestra, gallet e vez prenañ penaos des unités ma kerez, evit gallout pellgomz ur wech pe zaou. N'eo ket ret bezañ koumandantet evel amañ. Setu memestra e c'hellont e vezont talvoudus. Un tammig evel gwechall amañ oa ivez un telefon publik evit pep kêriadenn. Alies a-walc'h an hini n'eus arc'hant evit lakaat 'barzh ar pellgomz a gustum prestiñ anezhañ hag goulenn servijoù all evel-just da c'houde er vuhez pemdeziek kwa. Pezh hon eus gwelet ivez evel-just eo an dud o vont kuit, ar yaouankizoù o vont kuit diwar ar maez. Ar yaouankizoù o kuitaat abalamour ne blij ket dezho ken doare bevañ an dud, rak penaos e vez bevet evel-just 80%, 80% eus ar familhoù a zo o vevañ deus ar pezh 'vez produet er gêr, er ferm. 80% eus an dud er Burkina. Setu pa vez serroc'h e vez netra e vez netra da zebriñ. Hein. Pe neuze e ranker kemeret dle evit prenañ mil pe prenañ sorgo da zebriñ, kemeret dle. An doare bevañ ivez eo an deskadurezh, ben, ar skolioù a zo graet da gentañ, enfin, evit an holl sañset, met e gwirionez eo ar baotred a vez kaset d'ar skol hag da c'houde ma vez arc'hant ar merc'hed. E lec'h ma vez ma mañ ar relijion kristen eo eo gwelloc'h peogwir aze ez eus vez graet nebeutoc'h a zifar etre ar baotred hag ar merc'hed, hein, e vez gwelet tamm pe damm kement a a verc'hed eget ar baotred er skolioù. Met lec'h ma 'z eus dreist-holl muzulmaned eo eo anat aze ne vez nemet paotred er skol. Ar merc'hed a vez laosket er gêr. A-hend-all,